Diretór Servisu Saúde Munisípiu Viqueque hateten iha família balun uza karosa tula pasiente ba sentru saúde, maibé situasaun ne'e akontese iha tinan rua liubá. Vídeo ne'ebé virál iha rede sosiál hatudu família balun tula pasiente iha karosa ba konsulta iha sentru saúde. Diretór Servisu Saúde Munisípiu Viqueque esplika, vídeo ne'ebé virál ne'e akontese iha munisípiu Viqueque, maibé akontese iha tinan rua liubá, no la'ós akontesimentu foun. Família pasiente deside tula pasiente ho karosa ba konsulta ne'ebé akontese iha postu administrativu Uatucarbau ne'e, tanba kareta multifunsaun ne'ebé baibain utiliza hodi transporta pasiente ne'e hetan asidente. Ka relasaun ho informasaun ne'ebé mak espalla iha média sosiál, depois de ha'u akompaña i ha'u langsung direta komunika ho xefe sentru saúde Uatucarbau i relata mai ha'u katak informasaun ne'e iha tinan rua kotuk liubá. Tan ne'e, iha momentu ne'e mós ita-nia kareta iha dia 9 hetan rolamentu rahun, entaun momentu ne'e kedas, ha'u hatene ha'u-nia lojístika hodi tun kedas bá, sobu lori kedas mai, i mai haree katak sasán ne'e iha ne'e, iha hela, manutensaun kareta ne'e iha munisípiu ne'e iha hela. Entaun momentu ne'e lori bá rezolve kedas. Diretór Servisu Saúde Munisípiu ne'e klarifika, bainhira kondisaun kareta sei di'ak no hetan kontaktu ba urjénsia, kareta ambulánsia sempre to'o iha fatin hodi evakua kedas pasiente ba fasilidade saúde. Tinan kotuk liubá ne'e momentu ne'e ita-nia kareta laiha. Kareta aat lori bá halo manutensaun iha Dili. Tuir dadus husi SNAEM, daudaun ne'e totál kareta ambulánsia iha territóriu nasionál ne'ebé funsiona hamutuk 39, enkuantu totál kareta multifunsaun ne'ebé daudaun koloka iha munisípiu Viqueque kompostu husi ambulánsia baibain rua no ambulánsia multifunsaun lima ne'ebé funsiona hodi transporta pasiente sira husi postu saúde ba iha sentru saúde no ospitál referál. Ekipa kobertura, GMN.